loi loi forok bad di bafiye bar zati loi. Nizor bafa bad di báiyain bafiye bar zati loi. Añárar thela theliye. Bismillahir Rohmanir Rohim. Aijja 1 tarík Septembor 2025 cómbar. Duniyai bórot asé dé tamam Ruáingga bái boinain beggúnoré assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja hoikkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Arkanot e zalem terrorist Mog bagiye Ruáingga ókkolor uore kotole am zulum gorédde inor mutallek. Aijjar foila hóbor eéde, Arkanot asé dé zalem terrorist Mog bagiye honó kosúri sára Ruáingga ókkoloré dóri nizai kidnap gorí hoiyek din foijjonto rakí lasottu kotol gorí mari féler, cóhid gorí féler. Busidongor Raimma farar agor military council hókumotor farar zimmadar Muhammod Miyare honó kosúri sára e zalem terrorist Mog bagiye military council loi taallukat asé buli hoi goto 26 tarík Ogostor din híbare Mog bagiye dóri nigiyé goi. Yárfore etodin foijjonto honó hóbor sára accíl. Góror family member ókkole aijja faijja lagatar talac gorát accíl. Ar Mog bagire dorhás goijjé dé híbare cúri dibolla. Dorhásor juwabor mazé ehón hóbor diyé dé íba mori giyé goi. E zalem terrorist Mog bagiye dóri nizai lagatar mara dóra zulum gorónor zoriya intikal ói giyé goi dé. Kalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yárbaade íbare góror family member ókkolore hóbor diyé dé lac nizai boilla, mogor górwalaye inkar gorí diyé. Islami tour torika mutabek dofon goríbolla ijazot nodedde híyanolla. Ar híbare family member ókkole aijja faijja dekíle aró beci perecan óibo, ocanti goríbo dé híyanolla buliyaré. Yárfore íbare ziín ilzam ókkol lagaiyé, ar híba eggúa beci deri loti farar ocor mugiri zimmadari gorédde military council hókumotor zomanar lotiyaré. Híyanolla sirif e zalem terrorist Mog bagiye military councilore hóbor der buli hoiyaré endilla nahókkot ilzam diyaré uggúa zinda maincóre kotol goríyaré fúrai félaiyé. Ehón foijjonto e zalem terrorist Mog bagiye hás gorí Mongdu Busidongot kessú Ruáingga ókkol asé dé hítararé foila dóri nizagói, yárfore dhoóñr ekkán ilzam diyaré mariyaré cóhid gorí féler. Lagatar endilla sirif ekkán no, fottí minete minete kotole am gorát asé. Busidongor elekat hás gorí Mog bagiye kobza goijjé lotiyaré foráleká mastor ókkoloti, alem ulama ókkoloti, hás gorí juwan fuain ókkol, ar endilla e hátkana tijarot wagaira goré dé manúic ókkolore sai sai endilla fottí din kotole am zulum gorédde yían elekar local report zana giyé. Yárfore arekkán zoruri hóbor, Bormar zalemor sordar military general Min Aung Hlaing Cinar mazé sófor goijjé dé héçe goto hailla uggúa programor mazé Cinar raza óti ar Indiyar raza Modir loi foijjonto uggúa hotábattára ittifak óiye dé yían hóbor niyóille. Ittifakor mazé foila cúrut Bormar military councilor sorbora Min Aung Hlaing loi, Cinar raza loi ar Indiyar raza loiyaré hás uggúa mulakat goijjé dé íbar mazé tiní decór taallukatoré baráibolla ar tijarotor hotábattára óti ar tiní decór taawun ek dec loi arek dec endilla beétor óibolla buliyaré hotábattára ókkol hoiyé dé héçe hás gorí Bormar military council hókumotoré JFM laráir pelin óti ar laráir sóru saman ókkol ziín der iínor uore yó hotábattára hoiyé. Iínor mazé Indiyar hókumote yó Bormar military council hókumotoré furafuri sáñt di zar ar taawun gorí zar. Yárfore aró Indiyar hókumote JFM óti aró endilla laráir sóru saman ókkol ziín taawun gorér Bormar hókumotoré iín jurum noó néki héen hoiyó beci dhoilla midiya ókkolor mazé sówal ókkol gorédde asé, hás gorí Mog bagir midiya ar NUGr midiya. Yíanor mazé aró sówal foida gorédde ziín Cina edde Indiyaye military council hókumotoré himayot gorér ar sóru saman ókkol der, iín insáni hélaf nogorér néki ar endilla laráir sóru saman ókkolor doonor zoriya ziín pablik ókkolor uore military councile zulum gorér. Yíanor mazé aró dorhás gorédde zoldittú zoldi Indiya edde Cinaye military council hókumotoré honókkan sóru saman nodibólla, kanuni tor uore héndilla hókumot toslim nogoríbolla, ar ziín néki muúntu zaiyaré elekcon goríbolla bóliyaré purugaram gorédde híbaré yó hímayot nogoríbolla hén hoói e zalem terrorist Mog bagir midiya edde NUGr midiyar mazé becá-becí hóbor yiánoré lekédde soladde asé. Motolob, sowal yián uçédde ki zeéñtte e zalem terrorist Mog bagiye fottí segene segene Ruáingga ókkolóre kotole am zulúm gorát asé. Gelde 2024 ek bosóror bútore Mongdu, Busidong, Rasidongor mazé zedún Ruáingga ókkolóre kotole am zulúm goijjé, iínolla bóliyaré honóttor mazé e zalem NUGr dhaiyoti ar Mog bagir midiya ókkol, Mog bagir ziín politician ókkol asé, ítara honóttot ek lofzó nóhoó, bólke aró kotole am zulúm Ruáingga ókkolóre goríbolla bóliyaré Mog bagiré zedún bol diya forér, édun bol diyé. Aijja ziyóttor mazé hítarar uore military council hókumote kotole am zulúm gorér, héñtte hítara insáni hók ki de ar insániyotor jurum ki de, iín beggúlunore ehsas gorér. Hakíkotot ehón Bormár mazé honikké hókolla bóliyaré loçédde noó, sirif nizor mufadolla, nizor hókolla bóliyaré loçédde asé dé. Afosor mazé ek dhalói arek dhái. Zeéñtte 2017 mazé e zalem terrorist Mog bagi Mog zatiye military council hókumotoré aníyaré Arkanot Ruáingga ókkolóre clear operation nam diyaré házar házar lak lak Ruáingga ókkolóre genocide kotole am goráiye, híinor borkote 2021 mazé aiyaré fura Bormár mazé inkilab ógiyé goi, nizor koume nizor koumoré marer. Bormár military hókumotor bútore óiti ar fottí zator koumor bútore óiti endilla ekkán hálot foida óigiyé goi, ziyán ehón foijjonto Bormár mazé kotole am hísafe fura Bormár mazé fóli giyé goi, ehóno nofurar. Hétolla ekkiní goríyaré behétorolla bóliyaré hákikot saiccáre zodi háñza fele dóile bicí boro loos ó. Ehón Bormár hálot ó héndilla óiye. Yárfore arekkán zoruri hóbor. Giyói de háilla Bormár military council hókumote Agapeng ziyán Aliyong Dóloufara asé, yíanor dháke ekkán Moppara asé. Moppara híanor mazé jet pilin loiyaré bumbari gorónor zoriya bicí bicí Mog ókkol ar Mog bagi ókkol hálak ói giyé goi dé hóbor niyóille. Ar fúañti fúañti ziín farar mazé basi accíl dé Mog ókkol asé, íin ehón farattú niyóliyaré oinno mikká zargói. Zendilla 2016-17, 2024 mazé Ruáingga ókkolór uore Mog Bormá hókumot miliyaré goijjé, ehón afosor mazé tara tara lagatar ehón foijjonto solar roiyé. Yárbaade yó afosor mazé kafer boddin beggúlun uggúa arekbar hotúnor mazé ittifak ói ódode Ruáingga ókkolór uore miliyaré nosol kúci kotole am goré, iín Alla bade honikké nozané. Hétolla hámica Ruáingga bái boináin beggúlun duniya bórot asé dé íin óiti ar Bangladecót ar hás gorí Arkanot iín beggúlun huciyar. Zendilla ehón Cokto Mamfara Aikkaf elakar mazé kessú Ruáingga ókkol asé dé hítararé edda hottú military council hókumote cokkorot félai Mog bagir laráir mazé laráir dhál hísafe estemal goríbolla endilla kucíc gorér. Ar edda hottú e zalem terrorist Mog bagiye zobordosti Ruáingga ókkolóre dóri nizai dhoilla bodhoilla hálot ókkol foida gorí dóñk di endilla Mog bagi adde military dormiyanot solodde laráit dhál estemal goríbolla héndilla kucíc ó gorér. Ar héndilla kucícor mazé Mog bagiyó Ruáingga ókkolóre hátiyar bonduk dibolla ar military council yó hátiyar bonduk dibolla endilla kessú hálat ókkol ehón ehón hás gorí Arkanor mazé solér. Hétolla hás gorí duniya bórot asé dé fottí tobkar Ruáingga bái boináin ókkol ehón beggúnottú ittifak muttafek óiyaré zeéñtte mouka óiye e zalem terrorist Mog bagiré Arkanottú dáfaibolla ar kotole am goijjé dé Ruáingga maa boináindor bodola loibolla héeñtte sirif ekkán cis dilor mazé beggúlune rakíyaré foóila háñsorotor oin híanottú basibólla beggúlune kucíc gorí. Háñsorot hoóde hían endilla ekkán oin de ziyánor mazé foóila háñsorot goróiya nize zoli zagói. Yárfore zalla goré te zole de. Motolob, samajor bútore bicí ondilla manúic nakam ói zagói, ze maincé hoói nofaré de ki híbaye dhañgori hímmotóre hárái felé, mogor hían wokto kamiyabir wokto, ar kamiyabir mazé foóñsibálla bóliyaré ebbek gorí foóñiccé dé hétunor mazé himmot hárái féle, ziyánor zoriya fura mehénnot beggúlun bekar ói zagói. Yíaiyó Ruáingga koumor sámajor bútore endilla hodún hálot ókkol solédde, ziínor zoriya bicí bosóror kurbani, bicí bosóror mehénnot, ar ehón aiccé dé behétor októ mouka, iín zaya ói zaibou góilla, endilla yó kessú hórkot solér, ziínottú fottí zon basonnán zoruri. Fúnoiya buzóiya Ruáingga báibinain beggúnoré assalamu alaikum.